Pak Ustaz, ada sebahagian ustaz berkata kita boleh bertawasul kepada orang yang sudah meninggal dunia. Apa pendapat Uday? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tawasul ini maknanya kita buat sesuatu kebaikan sebelum kita berdoa. Kita jadikan amalan itu sebagai perantaraan agar doa kita lekas dikabulkan. Kita dah belajar dah dalam bab akidah. Akidah 2, bab tawasul. Tawasul ada yang dibolehkan dan ada yang dilarang. Yang dibolehkan 3 saja. Kita sebut banyak-banyak nama Allah seperti tadi, Ya Fatah, Ya Fatah, bukakanlah minda anakku, fikiran anakku, ingatan anakku, supaya dapat menjawab semua soalan dengan baik. Panggil Ya Fatah, Ya Fatah. Itu namanya tawasul melalui Al-Asma'ul Husna. Boleh. Ya Razzaq kalau kita minta rezeki. Ya Alim bila kita minta ilmu. Yang kedua, kita bertawasul kepada Allah sebelum berdoa, kita buat dulu amal-amal saleh. Kita salat sunat ke, kita baca Quran ke. Setelah selesai ibadat itu, atau kita sedekah ke, lalu kita berdoa. Ya Allah, berkat surat Al-Kahfi, surat Yasin, surat Al-Fatihah yang telah saya baca tadi. Begitu juga selawat saya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka murahkanlah rezeki saya. Berilah saya kesehatan. Itu maknanya kita bertawasul dengan amal-amal saleh kita. Dan yang ketiga, tawasul yang dibolehkan. Minta tolong orang lain yang masih hidup berdoa untuk kita. Pak Ustaz, next week saya akan pergi umrah. Tolong doa Pak Ustaz supaya perjalanan kami lancar pergi dan balik dan dapat umrah yang makbulah, mabrurah. Boleh? Selain yang 3 ini, tak boleh. Termasuk menyebut-nyebut orang yang sudah meninggal dunia. Adapun jawaban seseorang, ustaz, yang mengatakan, Umar pernah datang ke kuburan Nabi, minta supaya Nabi sampaikan hajatnya kepada Allah. Tidak betul. Peristiwa Madinah dilanda kemarau panjang. Setelah baginda wafat, Umar bin Khattab minta Abbas, uncle Rasul, berdoa. Baginda dah wafat. Ya Abbas, engkau adalah pakcik Rasulullah. Berdoalah untuk kami agar Allah turunkan hujan. Abbas lalu berdoa, tak lama kemudian hujan pun turun. Umar tidak datang ke kuburan Nabi. Tidak. Yang betul itu hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Umar minta doa daripada Abbas, uncle-nya Rasul. Itu sebabnya kita kena belajar. Jangan hanya cakap. Ustaz ada sebut di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2 bab tawasul. Lengkap dengan hadis panjangnya.
Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Saya dapat hadiah telekung dari kawan yang baru balik dari umrah. Tapi pada telekung tersebut ada tanda tambah, macam salib. Apa pendapat Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, tanda tambah ini dia adalah salah satu daripada lambang salib. Itu sebabnya palang merah itu, tanda tambah ini campur, di negara-negara Islam tak digunakan lagi istilah palang merah. Tapi mereka gunakan hilalul ahmar. Hilalul ahmar maknanya bulan sabit merah. Termasuk di Malaysia. Sudah guna istilah bulan sabit merah. Bukan palang merah. Sebab palang itu salah satu jenis daripada salib. Jangan gunakan, apalagi untuk salat. Nabi larang. Malah jangan simpan dalam rumah. Sebab itu di antara tempat yang suka didatangi oleh syaitan. Lihat buku Ustaz, yang Ustaz namakan pendinding rumah. Satu di antaranya usahakan dalam rumah jangan ada tanda salib. Pak Ustaz, saya amalkan surah-surah tertentu setiap hari. Al-Mulk, As-Sajdah, Al-Waqi'ah, dan lain-lain. Karena ada fadilat tertentu. Mana yang lebih baik, Pak Ustaz? Saya baca surah-surah tertentu atau saya baca Al-Quran dari awal hingga akhir? Jawaban singkat, Ustaz. Buat dua-dua. Nak baca surah Al-Mulk saban malam, As-Sajdah, Al-Waqi'ah, dia ada fadilat tertentu. Tapi pada masa yang sama juga baca. Walau 10 ayat, walau 50 ayat. Tapi dari awal Al-Fatihah. Selesai Al-Fatihah, Al-Baqarah. Walau sampai ayat 50 umpamanya berhenti. Esok sambung ayat 51. Sampai ayat yang 100. Esok sambung lagi. Walau khatam Al-Quran setelah 2-3 tahun kemudian. Tak mengapa. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Sebab ada hadis Nabi menyebut. Kedudukan manusia di dalam syurga sangat ditentukan sampai di mana banyaknya ayat-ayat Quran yang dia baca. Itu jawaban Ustaz. Yang keempat, Pak Ustaz. Betulkah Pak Ustaz haram hukumnya kita buat salat sunat jika salat fardu belum habis diqada? Mohon pencerahan. Hadirin, soalan ini Ustaz dah jawab beberapa kali. Tidak ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita buat salat sunat. Ini pula kata sampai haram hukumnya. Hadis sahih riwayat, yes. Dalam buku ini, Ustaz ada sebut fadilat salat sunat. Pada awal-awal lagi, Ustaz dah sebut fadilat atau kelebihan salat sunat. Apa dia fadilat nomor 1? Lihat buku ini, halaman 2. Menyempurnakan
kekurangan salat wajib. Itu peranannya. Secara singkat, kalau Ustaz boleh baca, sebab hadisnya panjang, hadisnya sahih, riwayat Ibnu Majah dan Imam Ahmad, Abu Dawud, mula-mula salat yang disuruh oleh Allah agar diperiksa adalah salat fardu. Begitu sempurna salat fardu, Allah suruh tulis oleh malaikat bahwa orang ini sempurna salat fardu. Bila Allah mendapat laporan dari malaikat, salat fardunya ada kekurangan, Allah suruh malaikat periksa salat-salat sunat. Sekelip mata dapat kesimpulan salat sunat yang dia buat oleh orang itu banyak. Apa kata Allah? Kamu cover, kamu tutup kekurangan salat fardunya dengan salat-salat sunat yang dia kerjakan. Hadis sahih. Begitulah kata Nabi, apabila seseorang mengeluarkan zakat, diperiksa zakatnya, kalau sempurna yang sempurna, kalau tak sempurna zakatnya, Allah suruh supaya malaikat cari dia punya sedekah, sumbangan, infak yang sunat-sunat. Jika banyak, Allah cover kekurangan zakatnya. Begitu juga tentang puasa. Kalau tak sempurna, walaupun puasa perlu diqada, di sana sini tidak sempurna, puasa sunatnya dapat menyempurnakan salat atau puasa wajib. Itu gunanya kita punya buku. Semuanya tertulis. Bukan cakap-cakap kosong. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, apa yang dimaksudkan dengan firman Allah, berilah kelapangan di dalam majelis ilmu. Bila disuruh berdiri, maka berdirilah. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, ada ayat Al-Quranul Karim yang menyebut perkara ini. Ayat tersebut berbunyi begini. Maaf, Ustaz tidak dapat cari ayatnya. Tapi bunyi ayat itu dalam topik, mungkin nanti malam kita akan bahas bab ini. Yaitu bab adab ketika menghadiri majlis ilmu. Kalau tak salah surat Al-Jathiyah. Kalau ingin mendapat penjelasan yang lebih lanjut, sila dengar ceramah Isyak nanti. Di mana ringkasnya adab menghadiri majlis ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apabila di dalam majlis ilmu itu dikatakan kepadamu para audiens, berilah kelapangan. Maknanya, ketika menghadiri majlis ilmu dalam satu ruangan, jangan kita mau enak sendiri, lapang sendiri. Sehingga orang-orang yang baru datang susah hendak duduk. Berilah kelapangan. Maknanya, duduklah bersama-sama untuk mendengar majlis ilmu. Ini bukan kelas online ya.
Kelas online kita selesa di bilik masing-masing. Kita ada laptop sendiri, kita ada televisyen sendiri, kita ada handphone sendiri. Ini maksudnya di zaman Nabi. Menghadiri majlis ilmu secara offline, bukan online, offline. Bila ustaz tersebut mengatakan berlapang-lapanglah, maka duduklah kamu bersama. Walaupun bersempit-sempit. Jangan ingin lapang sendiri. Kemudian ada suruhan daripada Allah. Jika penceramah tersebut menyuruh agar kamu berdiri, maka hendaklah kamu berdiri. Berdiri di sini maksudnya bimbang. Ada jemaah yang duduk depan pintu, sehingga menghalang orang-orang yang baru datang untuk masuk. Maka berdirilah kamu, pindah ke tempat yang lain. Jangan halang orang yang ingin masuk ke dalam majlis ilmu. Bukan maksudnya berdiri di sini, dirikanlah salat. Bukan. Bukan itu maksudnya. Untuk penjelasan lebih lanjut, mungkin boleh didengar ceramah nanti malam. Adab ketika menghadiri majlis ilmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, anak perempuan saya ada masalah pada kidney, buah pinggang. Lalu saya sebagai ibu menderma buah pinggang saya kepada anak perempuan saya. Alhamdulillah. Ustaz dan semua jemaah doakan mudah-mudahan puan dan anak puan selamat dan cepat sembuh. Yang ingin saya tanyakan Pak Ustaz, anak tidak boleh puasa sebab doktor suruh mesti makan obat. Atas nasihat doktor, jangan puasa. Walaupun puasa wajib dalam Ramadan. Karena perlu makan obat, jangan puasa. Saya sebagai penderma yang mungkin juga tidak dapat berpuasa penuh Ramadan nanti atas sebab-sebab kesehatan. Apakah yang mesti saya lakukan Pak Ustaz? Qada puasa ke atau bayar fidyah? Nah, semua kita tahu berdasarkan ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Ayat sebelumnya, ayat 183, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ayyaman ma'dudat. Puasa yang diwajibkan itu adalah beberapa hari, yakni sebulan Ramadan, 29 atau 30 hari. Kemudian apa kata Allah? وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Siapa di antara kamu yang sakit atau musafir,
Dia boleh tidak berpuasa, tapi ganti pada hari yang lain. Kemudian Allah sambung lagi. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak mampu, mereka cukup membayar fidyah. Nah, tidak mampu di sini ada kemungkinan karena terlalu tua. Umur 90, 100. Tak boleh. Juga ada kemungkinan masih muda, tapi tak boleh berpuasa. Karena sakitnya kronik. Sama ada karena buah pinggang atau kanser. Sama ada yang menerima buah pinggang, kidney atau penderma atas nasihat dokter akan menimbulkan bahaya bila berpuasa. Itu pun tergolong ke dalam golongan orang yang tidak mampu. Walaupun masih muda. Untuk orang tersebut cukup bayar fidyah saja. Nah, tentang kadar fidyah ini kita perlu tanya kepada jabatan agama terdekat berapa setiap hari, sebab setiap negeri kadar fidyahnya barangkali berbeza-beza. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Kita jumpa lagi nanti malam jam 9.15 dan esok insya-Allah 8 hari bulan kuliah duha, dan sebelah petangnya Ustaz akan berangkat keluar Kuala Lumpur. Mohon doanya, mudah-mudahan pemergian sekitar 10 hari itu selamat pergi dan selamat balik. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah dan anugerahkanlah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar nama-Mu Al-Fattah, yang Maha Pembuka. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil daripada pelajaran kuliah duha pagi ini terhadap nama-Mu Al-Fattah. Dan berilah kepada kami kesan, pemahaman kami, sehingga dapat kami terapkan dalam kehidupan kami sehari-hari, bahawa kebenaran itu adalah segala yang datang daripada-Mu. Yang kedua, segala yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sahih atau hasan. Berilah kami, ya Allah, taufik untuk senantiasa bersikap sami'na wa ata'na. Ya Allah, jadikanlah kami sebagai orang-orang yang pembuka kepada kebaikan, bukan sebaliknya, sebagai pembuka keburukan. Jadikanlah kami sebagai orang yang menyebar kebenaran dan memberi manfaat kepada orang ramai. Dan tolonglah, ya Allah, lindungi kami daripada menjadi orang pembuka keburukan yang gara-gara sikap kami banyak orang akhirnya menjadi susah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.